Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. San, San, Santi, keluar San. Paling dobrak aja nyak. Iya. Kok nggak ada Santinya nyak? Lah, tadi perasaan dia masuk kamar, Ing. Kok bisa nggak ada ya? Keluar kali dia. Kemana ya Santi? Emang sebenarnya ada apa sih nyak? Kok bisa kabur begini Santi? Nya juga gak tahu, Ing. Tadi dia pulang kagak ngomong apa-apa, gak kayak biasanya. Jangan-jangan ini yang bikin perasaan gua agak enak. Kudu gue cari tahu nih mah penyebabnya. Jadi begitu Neng ceritanya. Ya Tuhan, emang lu gak ngelawan San? Gue udah coba sekuat tenaga, tapi nafsunya dia lebih kuat dari tenaga gue Neng. Ya udah, lu tenangin diri aja dulu. Sementara lu di sini aja dulu San. Tapi tolong ya, jangan kasih tahu siapa-siapa. Iya San, udah pokoknya tenangin diri aja dulu. Terus kalau ada apa-apa, cerita aja ya sama gue ya. Iya Neng, makasih banget ya, lu udah mau dengerin cerita gua. Iya San, sama-sama. Assalamualaikum. Permisi. Kayaknya itu suara Bang Toing dah. Bang Toing siapa San? Dia bang tiri gua Neng. Tolong jangan bilang ke dia ya kalau gua ada di sini. Emang kenapa San? Dia jahat? Enggak Neng, dia baik banget. Tapi gua nggak mau kalau ada yang tahu keberadaan gua sekarang, termasuk dia. Gua nggak mau nyokap bokap gua sedih gara-gara gua. Sepada, apa ada rumah di dalam orang? Assalamualaikum. Ya udah, gue temuin dulu ya abang lo. Nanti gue pura-pura nggak tahu aja soal lo. Iya Neng, makasih banyak ya Neng. Ya udah, bentar ya. Subhanallah. Permisi mbak, ada nenengnya nggak di rumah? Iya saya neneng. Ada apa ya mas? Oh, mbak yang namanya Neneng. Neneng kan ada lagunya. Neng neng nong neng nong neng. Garing banget bang, kayak kerupuk kulit. Abang ada perlu apa ya cari saya? Gini mbak, saya kan punya saudara tiri cewek, namanya Santi. Nah, tapi dia hilang pagi ini dari kamarnya. Kira-kira dia kemari kagak ya mbak? Apa? Santi hilang? Kok bisa hilang mas? Hilang kemana mas Santinya? Justru itu saya kemari. Nah, kira-kira mbak tahu nggak Santi kemana? Ya, saya nggak tahu mas. Kan mbak teman kuliahnya, siapa tahu mbaknya tahu gitu. Kalau saya nggak tahu, mau dikata apa? Dia cantik doang, tapi judes. Gue cipok nih. Aduh, mana ya? Ya udah, makasih ya mbak. Permisi. Iya mas, sama-sama. Kok gue tau banget ya dipanggil mbak? Padahal kan kalau dilihat dari mukanya, tuan dia sama gue. Cowok emang semua sama aja. Kagak ada nyak di rumah neneng. Aduh, kemana itu anak ya? Bisa-bisa diomelinnya sama babalu Ing. Ya bilang aja kagak tahu apa-apa nyak. Bilang aja tiba-tiba Santi kabur tanpa alasan. Iya sih, tapi kalau bisa sebelum babalu pulang, ada lu harus ketemu Ing, biar gak kesalahan nyak. Iya nyak, pokoknya Toing usahain dah nyari Santi sampai ketemu. Ya udah, Toing nyari Santi lagi deh nyak. Ya udah, makasih ya Tong, udah mau peduli sama adek lu meski bukan adik kandung. Kan Toing belajar dari nyak, meski Toing bukan anak kandungnya, tapi kasih sayangnya melebihi anak kandung sendiri. Alhamdulillah. Ya udah, hati-hati ya Tong. Iya nyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Don, gua pulang bentaran Don. Ngapain lu pulang? Mau kondangan gua. Itu apa lu bawa? Telur. Emang apa? Nah, pelanggaran itu lu. Gua aja kagak pernah bawa telur dari sini. Lah, lu ngapa kagak mau bawa pulang ayo? Selalu lah. Ini yang begini nih. Gua kagak bawa telur karena kagak enak sama lu. Lu enak-enak aja bawa telur di depan gua. Terus salah gua gitu? Salah anak bini gua gitu? Lebay lu, enakin aja keles. Ya udah gua bawa sekronjo ya. Buseng, yang bener lah. Gua aja bawa cuma sekilo. Lah, lu sekronjo. Mau bikin telur gulung sama Monas lu. Ya kan kata lu enakin aja CS. Ya udah seenaknya gua lah. Lah, lu begitu, Den. Ini Romana berantem nih kita nih, tibang gara-gara telur sekilo. Bukan masalah sekilonya CS, tapi kejujurannya. Emang kagak bisa ngomong dulu lu sebelum ngambil? Lah, kayak bos lu. Gue lagi izin sama lu. Kita kan sama-sama bos di sini. Jadi enakin aja kawan. Ini yang begini nih, cikal bakal adanya korupsi di muka bumi ini. Gara-gara merasa dirinya punya kuasa. Buset, tibang telur sekilo, gue disamain sama koruptor. Ya udah kagak jadi dah. Makan pakai garam aja anak bini gua. Tuh, ngambek dah. Udah sono bawa. Kagak udah, yakin udah anak bini gua makan garam. Udah apa bawa? Bodoh, agak mau. Nang ning, nang ning euy, nang ning, ning nang ning euy. Udah apa? Kayak bocah lu, ngambekan banget. Kek. Kan yang penting lu ngomong kawan. Tahu ah, kalau duit telur udah rampung juga kagak bakalan gua buat telur. Yaudah maaf, lu bawa dah. Kagak mau. Dan, Lai, ambilin sekronjo lagi. Tadi di jalan gua nemu pelanggan baru. Alhamdulillah, nambah lagi Lai. Mata lu, masa baru gua taruh disuruh ambil lagi? Gila lu ya. Nih, duit dari 4 agen nih. Buset, iya itu banyak. Yaudah, gua siapin dulu dah telur ah. Oke, udah ready Lan. Berangkat. Berangkat Lan. Buset, mulut gua ngapain nih ya? Tiba-tiba keram. Nah lu, abis diantuk tahun kali. Mulut gua meded. Iya, gua denger. Abis makan apa emang lo? Nah, itu masalahnya. Belum kena apa-apa gua. Bisa bener dah. Langsung connect kalau urusan perut. Nih, tuh buat beli apaan ke sono? Ini baru temen gua. Ngeluh dikit, kagak pakai lama, udah langsung paham. Kak. OTW. Coba hitung Den, berapa pendapatan telur kita? Iya sabar ngapa? 4 juta lah, 3 hari. Lah, coba itu. Itu baru 4 agen, udah segitu. Akhirnya kagak makan garam dah anak bini gua. Makan telur ya? Head, sorry. Kalau udah punya duit mah, gua mau makan apaan kek? Kak. Awas lu yang ngambil telur. Iyalah, kalau kepepet mah, mau kagak mau meden. Kak. Ntar dulu dah. Kira-kira bilang kita gaji bulanan apa harian dia ya? 3 hari sekali aja Den, kayak kita. Kasian dia, punya duitnya sebulan sekali doang. Oke dia. San, boleh pinjam HP bentar nggak? Buat apa? Udah, pinjam bentar. Nih. Bagaimanapun, keluarga Santi harus tahu. Maaf ya San, ini demi kebaikan lo. Pinjam bentar ya. Ya, nyari kemana lagi nih gue ya? Alhamdulillah, Santi nelpon juga. Halo San, lo di mana? Ya, nyariin lu nih dari pagi. Cepetan deh pulang, kesian nyono. Lah, terus apa ini? Oh, Mbak Neneng. Kok HP-nya Santi ada meluh? Ketahuan goronya lu ya? Wanita emang semua sama aja. Oh, ya udah kalau gitu, gua ke rumah lu lagi dah. Kayaknya ada yang kagak beres ini mah. Mang, kira-kira kalau saya kagak jadi sama Santi, gimana Mang menurut lu? Kalau menurut gua sih, ikutin aja kata hati lu. Sekiranya lu cocok, ya tanam. Kalau kagak cocok, jangan ditanam, Kam. Ininya bercocok tanam, kakak. Iyalah, orang nanya serius, dia bercanda. Gini aja, Kam. Ada pepatah Jawa mengatakan, wes-wes bables angine. Artinya? Cinta adalah cinta. Ketika kita mencintai seseorang yang kita cintai, maka itulah yang dinamakan cinta. Oh, ah, kagak jelas. Curhat sama lu, Mang. Kayaknya gue mundur aja ya, Mang. Sama Sinta, gue takut, Mang. Jalanin aja dulu, Kam. Kapan lagi pacaran sama orang kaya? Apalagi kalau sampai nikah sama Sinta. Nikmat mana lagi yang kau dustakan, Kam? Tapi, Mang. Udah jalanin dulu. Kalau udah nggak mau, gue gantiin. Kak. Udah, gue mau mandi dulu. Kalau mau makan, giling beras dulu, Kam. Ya. Dah, jadi serba guna gua. Serba salah. Yang bener lu, Neng. Iya bener, Bang. Santi udah cerita semuanya ke saya. Ya Tuhan. Awas lu, Bejo. Berani-beraninya lu nodain adik gua. Sampai kelompok semut juga bakal gua cari lu. Bejo, Bejo.